istud ta puid, tuiskliiv selle vannale. Mis sellest, et ma tiiale ei juurdu, et tuul vitsutab põra ja põudime plehtidest viimase roheluse. Mis sellest, et nad õide ei puhke ja lootust viljale eales pole. Viimane laine levib juured ja öine torm paiskab nad uuele luitele. Aga sinna lähed. Tammud tuiskliivas, pealael kõrvetab päike. Kõrvus kohiseb meri ja istutad puu järel puu. Ja sinu päralt on liiv ja meri ja tuul ja lootus elule. Hoolimata kõigest, kõigest hoolimata.